Декоративно-прикладной устолыкъя но ӧнеръя йӧскалык центрысь куиськонъя ӧнерчи Татьяна Тихонова туннэ нырысьсэ сӧсыр адямиосты кускерттон куыны дышетоз. Таиз амал тужгес но каньылэз, пиналъёс но туж капчиен дышо. Кускерттонъёс лэсьтыло вал таӵе инструментэн, кисен, но лэсьтыло вал пичи дощечкаосын. Ну, трос вал техникаос. Кускерттон лэсьтон. Таин, та туж каньыл, ми таин, кызьы шуод, 7 аресысен нылпиосын ортчытӥськомы. Та дырозь центр сӧсыръёсын ужаны дась ӧй вал. «Доступная среда» программаез быдэстыны секыт вал. Юрт туж вашкала, коридоръёс, ӧсъёс сюбегесь. Со сяна, юрт синпелет шуыса лыдъяське, соин сое быдэсак воштыны уг яра. Кылсярысь, коляскаен ветлӥсьёслэн кыкетӥ этажаз тубамзы уз лу, соослы тубон инты чакламын ӧвӧл. Кылем ар пумын «Доступная среда» программая ужъёс быдэстэмын. Со понна федерал но элькун бюджетъёсысь 2 миллион манет пала уксё висъяськиз. Милям кык пырон ӧсъёсмы лэсьтэмын, паськытатэмын, пандусъёс лэсьтэмын, нимысьтыз сигнализирующий сыӵе табличкаос, плиткаос тыремын, озьы ик оборудование вань, ляб кылӥсьёслы оборудование вань, но ляб адӟисьёслы нимысьтыз оборудование басьтэмын. Толон центрын киужъёсъя арня акция ужзэ мытӥз. Со улсын вадь мылкыд карисьёсты дышетыны, тодматыны, куноятыны возьмало. Туннэ кибашлыос эксперимент ортчытыны малпазы, сӧсыръёсты ӧтизы. Леонид Макаров ветлыны быгатӥсьтэмъёслэн «Благо» огазеяськонзылэн ёзчиез. Та дырозь кибашлыослэн юртазы ветлэмез ӧй вал. Туннэ огазеяськонысь эшъёсыныз ӵош ваньзэ рос-прос эскериз. Мон азьло ветлэмын ӧй вал, мон уг тодӥськы. Али лэсьтэмын но, тани умой, кельше, пырыны, потыны, туалетэз, мармез вань, миськонэз вань, пыриськод, киез миськиськод, чылкыт. Перепеч пӧрамды вань ини? Куке но дорын лэсьтэмын вань. Так, тазьы туж умой лэсьтӥське кадь. Пельмень лэсьтӥськом дорын. Нунал ӵоже центре вуылӥзы коляскаен ветлӥсьёс, ляб кылӥсьёс, ляб визьем сӧсыръёс. Соос понна экскурсия, адӟытон, мастер-классъёс радъямын вал. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.